Lamsoko haina hai khapani takuk tei pukuk song tei mare kicing song ang tong di kemol som lukunikok tini to jeng saiman kha jotono sawiman khana tini lukorok kabangmano lukorok nai singlai jak kedengma salomai lukorok nai singlai jak boforo tipra idol ni grand final ungno hnaino jeng tini nugui mansanai sini tipra idol grand final jotono o Thayo o location of Paina boy, Jenny Loconicok, Nibising Taste on an invitation Kayo, or grand final Sabo Sabo Tikinai, non Shapwood, then on comments in Nai, Brody Munka, Susmita Deborma, the Rahel Koloi, Rupias Deborma, Basang Deborma, the Isita Tripura, or Sarjonano, Tini Koroktam, final Nazagnai, first, second, third prize, Tini Rizangnai. Jeng tini taibo jeng lukorok bai jeng kok sanai sabono saput klai sabo brok hamjak sabono brok khorang hamjak amno taibo jeng tini lukorok bai kisam jeng kok kolam salenai hambai jati pa jong gedengma romonya gedengma salomai tini je final match dorap paja nong itu julmung bai busrok haiman dikte kuno jengjalo hai ke ba kostorok mamani no kisa saikna Still final match ni saka final match hai no na tini singing competition de sab mung batale mung tini grand finale Tipra Idol season 1 2023 kaisa live buma kaisa history create khaine tini norok nugui tongna taru orono hom dodum je sing arrangement khaika sing sini lokorok sini public rok je naina musung borom tini overall sing kobokjak bulan si paitha jora tini paitha sal final overall ekdom kaham peng khata busuk jora sini joto samung kaham ke ngui tongo tai angkha ko tini ni je o program o panda nor capture khaike record khaike nugona omo sing kaham kerengkheno tini thangan hne sini tapsuk jora 100% confidence borok gobang ke phaire ngui tongo jagarok ke sakre jabona jaga to sing jesing manse ke arrange khaike o jaga syndicate to singabon bain khikal ka or open stage khaike yang tri phainai phai tongo main gate sing yang gallery artist rong gallery sini VIPs sini chairman ba sini officers joto rogno borno sing o jaga asungna arrangement sitting ekdom kaham kereng khaja asa khayo oro to sing agi bo program ro khaike ke 30-40,000 borok khaina easy ke sagung tini bo sagan ni mato Dong ni bagai si tonjak, o jaga ni share tatrang bai dikebo. Bising ko to tinjana rok se mane phanjala rona tongnai ke jara cheni thokono bong ni kharok no kosto yang na okok ya first second third almost sim ya sing borna sajak already je tini top 7 mane tam bor already finalist bor already idol o je top 7 na tongnai bor already idol khorsa ke bo position ngan third ke position ngan fourth fifth sixth seventh ke bo first ngan position asuk si phelen ke bo manana scooty ke bo manana rang ke bo manana sing tini je top 10 je semi final tikinai borno sing gidar kaisa ke sing jotono tini singronai tai abono karibo oro kisuta best performance ni bo sing alaida ke sing borno award ronai sing tini best youngest performer ni bo tongo best entertainer ni bo sing kisa sing borno moment to perform award ronai sing tini o idol ni o season no Lukurong no koino musungo kaisin kok sana as technically sing as ang chairman ngai administrative ngai ang samung khai tongo overall tini kaisa kaham cook kaisa gift eba sokap lukurong manan hni ani khabai ma hno kar tini obahi kaisa sini live ma khaina thang tong sungjita lukurong kaham ke enjoy khana tai lukurong nang abono sana musungo enjoy khaidi je nogo tongui naini borbo naimano je oro final live borbo naikha sing sini TDC Facebook page ti sing live ro nai abo sing share khaine joto ayang ti je nogo tongnai hasal ni borok phaime borbo nai mane enjoy khaiteng hambai jeng lukoroni khoktei jeng sawiman nai je sajona bisingor tini sabo koplaing no sabo winner no first ebong second third o khorok tham sabo koplaing no jeng sini arani lukorok ma jeng kisase kok salainai borok sabno hamjak sabno koplai fongjak boroni bisingtei jeng saimalena satpunya lo lukoni kolal masabo Hambai sar nang boran phaigir sari poila ang Chandraduri pini ani parake sompogno kore bishoni para ang titedi sini executive member kesam acha ini to jeng nugui mansinai kedengma salomai no Tipra Idol ni boforo grand final no naina jeng naising naijak lukorok haida tini jeng already no jeng nui mansinai
Meheli Deborma, Gari baik dongna jodono koinai phatoro kari na bagai. Susmita Deborma, Basrang Deborma, Rupesh Deborma, Rahel Koloi tei Priya Jamatia. O sajana bisingo tini jeng final looks nai. Sabotik nai khorok thamna jang nai sajonan bisingo charjana chokres nai haide basar na. Ke nongle sabno hamjak sabno jajak sabni khorang khara thokjak amno kisa nang Volunteer tin jarjona kicha yango. আচ্ছা কাং গামতে রেসাব মুংরকনো খুব হামজাগো হাইফানো তাও টিপাইল মানে তো বেলাই কাহাম কারণ সিনি বিসিং যে ট্যালেন্ট বা গোरों अबो सिजागो नुकजागो गांगारो नायफाय मालिया हाइपानो किसे किसे यूट्यूब रग नुलुन्दुखा गेताव जे फाइनल कानाय रग 2-3 जन बादे जतो যারা জাজমেন্ট বা বিচারক বড় তো স্পেশালিস্ট বড় সাইমানাय आं जे खाना तकजाक माने बर खाना तकजाक फानो उल्टा पाल्टा फानो मानो aw sadi nang sabno nang khana thokjak sajonan bisingo nang sadi dok nung ya ओंके आंखे सयतकक तामो आं कामके खारुनाय केम निसे कामै खाना जागले दा आमाय आं साइमालिया सामनो जे गोरों बनो फार्स्ट जों सेकेन्ड जों आसोक आनिको asle nang sai sama ya site कामके साइमालिया khana to hai saiman kha bo sar sai sama ya asike mane khib jani kre omai kok saga je sajona jotoni khorang kaham jotoni khorang khana thogo omai kok saga mane bo chusi khaime ya omai ngi tonga ge sar no hambai do no hambai so hai nai khapani ta ti buksong ang tong non loge dikemol som lokoni kok jeng tini lokoroni reaction tamo tini ni je grand final ni je sajonan bisingo tini khorok thamna janai o lokoren khokte jeng saima lainai borok sabno shoes khai sabno saput khai amno tin jeng tini kolam lokorok bai penalo baina lam sang lokon nang boran phaiga sakade pila ang de agotolani office phaimani iko motabok tibra idol naine ni oro phaigata kedengma salomoino apni songbo tai jotono haseni lokorokbo grand final bopano no bopar nong hai nai sengnai jak tini ke jeng nui masane already hai da nang bo phaijak kesalmani agulini phaimani tini nui masnai nangle o sajonan bisingo sabuno saput khai sabuno khorang jajak sabuno hamjak abno kisi satei sagadiro nang bung ma bai na bolena ang masanai da Rupesh Deborma Basrang Deborma Priya Jamatia Rahel Koloi tei Isita Tripura Susmita Deborma tei Rahel Deborma borok sajonan bisingo nang sabuno jajak kisi sagad jelarni modde kai Basrang Deborma bini no sajako kai burini modde kai Rahel Koloi no thangna haima tongsa khorok thamna de te khoroksa kai ko te khoroksa ko Susmita Deborma borok khorok thamno nang manana haima tongona winner sabo pas prize winner sabno boys na girls winner girls no haima sabo sabit girls anu mote ngai uko Rahel Koloi no Rahel Koloi uttor bormara bo ekdom boni kami ekdom beser si do Rahel Koloi ni uttor bormara disciplines ni kila lai thangoi tabin kami do hambai ni mung sagat anu bu ngai Nirulata Deborma an office ngai PWD wo chakri khaito nang sawai bai family te phai office phaima se jeng official babe jeng no nimantran di khai hai dana ni no borona phai ni mu sonya de tin na to hak busa to phaigala borok aing bin porikha tongo aku tolawo si jeng kha office phaiti phikata upcoming youth ba next generation sono nang tamo message rnamu jong tak next season 2 ni bagai nang tamo upcoming youth nang tamo koi mung tongai ni ang de ang gai nogo hai gan mani simi tongai abo buikebo saimangala umti khaiman bagai no tabu buibo sinika tei sakabo kajak tei khata recamung borok recap khnari ang gai to ke bok no sinigala khamu abok to chinti prasarok tamo buri tamo sala bekar asuk nai rok ba bekar asu ya phang khata student ba an student phan kha ke phek mani be chalai wi nang lai wi tong mang kabang nu jago hai de social media mi sing te nu jago Facebook ro kabang mana push khai manok sing nu ko joton has lu ko nu wi tong na om hai ro ko samu ro ko gedal khangge ya prisi khangge besuk sini bagai kaham hai de abono te nang tama sanai abono nu sanamu jungo ang joto o kefek mani hute ya kare recamung sumung go gedal kha ngai sini
besakang bo bisoto bo tebo kaham unnot ongnai gai o chana nungnano bo poknai bo gan ni o sinesa tong hai to cha thani ro bo asuk muitu tongla kai gan da chap kai je khani no dukho dosa jotono pogi thango abon bagi jotono resab mani jau ta resab bo musau khai kai sin bo bisot bo tebo chakao kanai hambai madam no sing madam ni khokte sang sawi man kha boni sus nok nui khana boni sus khorok tham bo sus khai ka do ongno asa khayo por ungan hanai je bo sus khai ni bising tai ka asura tang lesen tin baga hambai